Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hope you all to be fine. I'm Mansoor Wahdat, an English teacher at Education Afghanistan. Today, in reading part, our first topic is going to be about angels. Let's go to the topic. درنو زده کوونکو زموږ لومړنی ټاپک د انجلز په اړه دی. د دغه لوستلو نه وروسته تاسې به وکولی شئ دغه کوم الفاظ چې په دغه کې راغلي دي څنګه وکولی شئ دوی تلفظ کړئ، د دوی معنا څه شی ده، دوی جملو کې څنګه کارېدلي دي، څنګه د انجل په اړه یو چېرته معلومات ورکړو. په دغه ټولو مواردو باندې تاسې برلاسي کېږي. زه دغه تلفظ کوم له لومړي سر نه تر پایه پورې تاسې ورته دقیق غوږ کېږدئ چې زه هره کلمه څنګه له خولې نه باسم او څنګه یې تلفظ کوم. Angels. Belief in angels is one of foundation of faith in Islam. The Arabic word for angel, malak, means messenger. According to the Quran, angels do not possess free will worship and obey Allah in total obedience. Angels' duties include communicating revelation from Allah, glorifying God, recording every person's actions, and taking a person's soul at the time of death. Muslims believe that angels are made of light. They are described as messengers with wings 2 or 3 or 4 pairs. Allah created angels as He pleases. Coming to its words, belief, foundation, faith, obey, obedience, revelation, glorifying, wing, soul, pair. Now let's translate that. Angels معنا د ملایکی. انجل په خپل مفرد دی او کله چې ورسره اس جمع شي انجلز ملایکو ته وایي. انګل به نه وایي ښه، angels. Belief in angels په ملایکو باندې باور یا عقیده is one of foundation of faith in Islam. دا په اسلام کې یو له اساساتو او یو له قواعدو څخه دی. فاونډیشن په خپله څه ته وایي؟ اساس ته وایي. فیت ایمان ته وایي او اسلام ته وایي. وایي په ملایکو باندې عقیده درلودل دا د ایمان له اساساتو څخه دی په اسلام کې. The Arabic word for angel، د انجل لپاره کوم عربي کلمه چې دا ملک ده means messenger، چې معنا ده وړونکی یا راوړونکی. messenger څه ته وایي؟ پیغام وړونکی یا پیغام راوړونکی. According to the Quran، د قرآن له قوله یعنی د قرآن له نظر ورته وګورو، angels do not possess free will. ملایکې چې دي دا ازادي نه دي. یعنی څنګه دي؟ will worship and obey Allah in total obedience. دوی به عبادت کوي او د الله تعالی اطاعت به کوي په پوره اطاعت کولو سره. angels duties، د ملایکو دغه دندې include، په دوی کې شامل دي communicating revelations from Allah. د الله تعالی له طرفه د وحی راوړل، glorifying God، د الله تعالی ستاینه کول، recording every person's action، د هر یو کس دغه اعمال لیکل او هغه ځان سره ثبتول، and taking a person's soul at the time of death، او د یو چا روح اخیستل د هغوی د مرګ په وخت کې. دغه ټولې یعنې د ملایکو دندې وي. Muslims believe، وی مسلمانان دا عقیده لري that angels are made of light، چې دغه ملایکې چې دي دا د روښنایي نه جوړې دي یعنې رڼا نه جوړې دي. they are described، دوی چې یعنې په قرآن کریم کې څرګند تشریح راغلې ده messengers with wings 2، دوی داسې پیغام وړونکي دي with wings 2 د 2 وزرو سره or 3 or 4 pairs، یا د 3 او یا د 4 جوړو. یعنی دغه په قرآن کریم کې داسې یا په حدیثو کې داسې روښنایي راغلې ده چې دا داسې پیغام وړونکي دي چې 2 یا 3 او یا هم 4 جوړې څنګه لري؟ وزرې لري. Allah created angels as He pleases، الله پاک دغه ملایکې داسې پیدا کړي دي څنګه چې هغه غواړي.
د لاندې یو څو کلمات دي دغه چې دا په پاس په دغه ټاپک کې کارول شوي دي. بلیف معنا د عقیده، فاونډیشن اساس، فیت ایمان، ابي تابعداري کول اطاعت کول، ابیډینس تابعداري یا اطاعت، ریویلیشن الهام یا وحی، ګلوریفاینګ نمانځل یا ستاینه کول، وینګ وزر ته ویل شي، وینګز بیا دوه وزر ته وایي یا دوه نه زیات دي، سال روح، پیر معنا د جوړه. دغه د دوی مینینګ او دغه لغاتونو مینینګ و. یو ځل درته بیا هم داسې لفظي وایم، واورئ چې څنګه تلفظ کېږي. Angels. A belief in angels is one of the foundation of faith in Islam. The Arabic word for angel malak means messenger. According to Quran, angels do not pass free, will worship and obey Allah in total obedience. Angels' duties include communicating revelation from Allah, glorifying God, recording every person's actions, and taking a person's soul at the time of death. Muslims believe that angels are made of light. They are described as messengers with wings 2 or 3 or 4 pairs. Allah created angels as He pleases. Thank you. Our second topic is going to be about English language. Let's go to the topic. زه دغه ټاپک همداسې لولم، تاسې ورته غوږ کېږدئ چې زه څه ډول دغه تلفظ کوم او دغه الفاظ یې څه رقم له خولې نه باسمه. English language. English is an international language spoken in many countries, both as a native and as a second or foreign language. It is taught in the schools almost in every country on this earth. It is a living and vibrant language spoken by over 300 million people as their native language. Millions more speak it as an additional language. English is spoken habitually in the United States, the British Isles, the Isles نه دی ښه Isles ویل کېږي، Ireland, Canada, Australia, New Zealand, the Republic of South Africa, Liberia, and many territories under the United Kingdom and the United States of America. It is estimated that 300 million people speak English as a second language, and as an additional language, 100 million people use it fluently as a foreign language as a rough estimate. 1,000 million or 1 billion people around the world have some knowledge of English, either as a native language, as a second language, or as a foreign language. Now, coming to its meaning, English language, the انګلیسي ژبه. انګلیش په خپل هغه څه ته وایي چې د انګلستان واوسي. مثلا که موږ وایو چې انګلیش کار معنا د انګلستان موټر، انګلیش لینګویج معنا د انګلستان ژبه یعنی انګریزي ژبه. English is an international language. انګلیسي یوه نړیواله ژبه ده. Spoken in many countries. په ډېرو هېوادونو کې ورباندې خبرې کېږي. Both په دواړه شکله. As a native هم د مورنۍ ژبې په ډول and as a second or foreign language او هم د دویمې یا خارجي ډول په ژبه باندې ورباندې خبرې کېږي. It is taught in the schools. دا په ښوونځیو کې تدریسیږي. Almost in every country on this earth. تقریبا د نړۍ په هر یو هېواد کې دا څنګه کېږي؟ په ښوونځیو کې تدریسیږي. It is a living and vibrant language. دا یوه ژوندۍ او خوځنده ژبه ده. ژوندۍ او خوځنده په دې معنی چې تغییرات ورپکې راځي او پرمختګ کوي. Spoken by over 300 million people چې تقریبا د 300 میلیونه خلکو په واسطه باندې په دغې باندې خبرې کېږي as their native language. په د څه شي په حیث باندې خبرې کوي؟ دوی د مورنۍ ژبې په ډول باندې څنګه کوي؟ په دغه ژبه خبرې کوي. ګوري it is a living language, living and vibrant language. دا یوه ژوندۍ او خوځنده ژبه ده. Spoken by over 300 million people as their native language چې تقریبا 300 میلیونه خلک په دغې په واسطه باندې خبرې کوي د څه شي په حیث؟ په حیث د دوی د مورنۍ ژبې. Millions more speak it as an additional language او میلیونونه نور خلک په دغه ژبه باندې د خپلې یوې اضافي ژبې په ډول باندې خبرې کوي. English is spoken habitually. انګلیسي چې د داسې عادتي په ورباندې خبرې کېږي، یعنې د دغه ځایونو چې وروسته نومونه یادېږي دغه ځای کې د انګلیسي عامه ده او د دغه ځایونو خپله ژبه ده. In the United States. په United States کې the British Isles. د برطانیا په Isles په خپله ټاپوګانو ته وایي. Ireland
په آیرلینډ کې، کاناډا کې، استرالیا کې، نیوزیلینډ کې، د ریپبلیک اف ساوث افریقا د ساوث افریقا په جمهوریت کې، ریپبلیک چې ته ویلی شي جمهوریت ته، لایبیریا په لایبیریا کې، and many territories under the United Kingdom and the United States of America. او ډېرې داسې ساحې چې دا د یونایټډ کینګډم یعنی یو کې چې موږ ورته وایو برطانیه او د یونایټډ سټیټس له هغه لاندې دي، تسلط لاندې دي، یا دوی سره اړیکې لري نږدې، دغو په ټولو دغه ساحو کې په انګلیسي ژبه باندې څنګه کېږي خبرې کېږي. and as additional همدارنګه د اضافي ژبې په ډول باندې 100 million people میلیونه خلک use it fluently دغه ژبه رواني کاروي as a foreign language د یوې بهرنۍ ژبې په حیث باندې as a rough estimate چې دغه میلیونه چې ښودل شوي د as a rough estimate دا د یو تخمین له وجې نه اټکلي تخمین یعنی د اټکلي تخمین له وجې نه خلک دغه د یوې اضافي میلیونه خلک دغه د یوې اضافي او خارجي ډول ژبې په ډول باندې په دغې باندې روانې خبرې کوي. 1000 million or 1 billion people around the world وی 1000 میلیونه او یا 1 میلیارد خلک په نړۍ کې have لري some knowledge about English دغه انګلیسي په اړه څه لري لږ یو څه علم لري either as a native language چې دا علم شاید د مورنۍ ژبې له وجې نه as a second language د دویمې ژبې له وجې نه وي or as a foreign language او یا من حیث د یوې خارجي ژبې. Now I'm going to read the passage again and you have to think about that. How do I read that? How do I pronounce a word and how do I take pauses in reading of this passage or in reading of this topic. English language. English is an international language spoken in many countries, both as a native and as a second or foreign language. It is taught in the schools almost in every country on this earth. It is a living and vibrant language spoken by over 300 million people as their native language. Millions more speak it as an additional language. English is spoken habitually in the United States, the British Isles, Ireland, Canada, Australia, New Zealand, the Republic of South Africa, Liberia, and many territories under the United Kingdom and the United States of America. It is estimated that 300 million people speak English as a second language, and as additional 100 million people use it fluently as a foreign language as a rough estimate. 1,000 million or 1 billion people around the world have some knowledge of English, either as a native language, as a second language, or as a foreign language. So it was our second topic, English language. Thank you. Now coming to its words, follow me. Native, vibrant, additional, territory, estimate, fluently, rough, foreign, knowledge, use. نیټیو معنا مورنۍ چې عموما د ژبې لپاره کاریږي، وایبرنټ خوځېدونکي چې پرمختګ کوي، اډیشنل اضافي، ټیریټري ساحه قلمرو یا ځمکه، اسټیمیټ اټکل کول، فلوینټلی فصاحت او بلاغت سره، رف معنا ده یعنی داسې یو اټکلي یو څه زیږ یا توند هم ورته ویلی شي، فورین خارجي یا بهرنۍ، نالج علم، یوز معنا ده استعمالول. Thank you. It was our today's lesson. Till I'm coming in another lesson, recommending you to Allah have good, great and happy times. If there is any question, you can discuss in comment box or CVC class.